Scrius timer oedd hi, a startio ei ddegfed o Awst. O Melbourne, Porthladd, Australia, faith, prysurau'r hael i'w wely llaeth. O Melbourne, Porthladd, Australia, faith, prysurau'r hael i'w wely llaeth. Fe cychwynodd a startiodd o Porthladd Cork, yn Liverpool yr oedd i fod. Fe brysurodd i'r o'i goregion, a chario'r sleigion goruwch aregion. Fe brysurodd i'r o'i goregion, a chario'r sleigion goruwch roedd yr Royal Charter wedi dod i rywle ar gyfer moelfre. Mi gododd storm mawr arni o begwn o gogledd draw. Mi roedd hyn yn grynfraw ar bob llaw. Fe harddeg i blaen, gan y cywyntod y cyntwyn, trwy lein o genlli hefo'r mathrytorau gras. Mi roedd y gwynt yn uchel iawn, a'r cymylau yn ddion iawn. Mi roedd hi'n wibio goruwch ben. Lawr cyn iddi fynd i lawr i'r eigion mawr.